Yen, a lot to the media, like, so jam. Kënë a lot to the media, so jam ke ŋic. Ɛn cï bɛ̈n bɛ̈n guɛ̈ɛ̈r nïm tɛ̈n. Ɛn abï rɔt cɔk piny cak gɛ̈k, yen bɔ̈ kɛn ë cï bɛ̈n bɛ̈n nyaai nɔm cak bä bɛ̈n cɔk piny. Yen bä lueel tueŋ, Arian cï gam ë lueel. An a citizen South Sudan cɔl Joseph Lual Acuil. Microphone. An akï baar apɛi. Anu thoŋdan ë kɔc jam Junub ke tui, ku thoŋ ë kɔc kɔ̈k jam kɔc wën röt nyuɔ̈th tën, wën cï wɛ̈t alath ke lueel, ku ayek cïn pam bɛ̈ɛ̈i dït tën. Ke kɔc cï baai. Rin thok ë guɛ̈lic, la kɔc ye lueel ka cï baai, ku la kɔc kɔ̈k ye lueel gal jakï bɛ̈n ɛn. Ke ɛn ɛn cï baai apɛi, kënë cï la yiëk ɛn wäär cï ɛn röör të thok thai. So ɛn acï la ku luɛl ɛn la biäär kɔ̈u rin bï ɛn ke lɔ ala thɔ̈r. Go Bɛ̈nydït wën en mac kɔc go yɔ̈ɔ̈k, jɔ lueel Lual, yïn ke lɔɔr ke lɔ kawaja diöör kɔc tën. Lɔɔr bä la liääp ke diäär. Bä kek aa tɛk thai. So run jiël ɛn nɔ̈k röör. SPLM, SPLA. An lui ke kɔc UN. Tɔŋ wɛl put. Cïn de kuɔny. Na kï la tɛ̈n ŋuɔ̈t cïn panda ŋic. Raan kën bä thiëëc, bä raan thiëëc tɛ̈n, ku luelkï raan ënɔɔnë, bä luɛɛl ke pandun cɔl tɛ̈n ëlä. Wala ɣɔn kɔ̈k ŋic ka thïn. Ke luɔidiɛ̈n ca looi ke diäär. Akuɔc tɛ̈n diäär ke ya tɛk, nɔn ciɛ̈n ke ŋiɛc tik. Nɔn ciɛ̈n ë kuɔc tik. So, ke we lueel mama du dït tënë lueel ë raan ë tik nyam piny ku yïth ke kï cak, ku jɔl a cök ke lim thïn. Ya tak wa tek an cï ŋic yen nyam. Ke ɛn, ɛn cï bï kat thïn pɛɛi, ɛn cï bɛ̈n bɛ̈n bei, ɛn cï lɔ̈ŋ. Ɛn wai. Min nath wäär nyiɛɛi, kööl 33 piny 7, 2013. Awa wo nyiɛɛi wo yï Riäk Macar. Aye lui akuma Sudan yic, maktab bɛ̈ny yic, ku kasar, ku bɛ̈n la lui humanitarian, an adheth kɔc wäär, kɔc kuan wäär rɛ̈ɛ̈r Shimal. An adheth kek rin bï kek bɛ̈n cuɛt referendum, ku luelku baai piath. Na bɛ̈n a bɛ̈n wäär cï baai cï bɛ̈n bei, go Kiir lueel ŋuɔt ë la yïn aya piŋ, yïn ye luɔi agir ciic la ŋuɔt ë la tueŋ ke tek tek. Na la käŋ jäl taat wäär 2013, ke wo jɔ nyaai. Bï ke cï puɔ̈u bath, ku cï këden ye lueel ke en awïc en bï aa yen mac Junub, ku ye tɔ köl yen ke thou. Ku bɛ̈n kɛɛc aa woi, ku la dɛ̈t jïï tɛ̈n. Ku cï ɣɛn dɛɛt apuɔ̈u, awël mara ba ja bɛ̈n kïn, ku ya tääu në yen ka. Wën bï ɣɛn aye thiëc. Cɔk aa baai Kuajök en jäl an thïn Juba, ku luɛl an la Kuajök an kɔn la maktab thok ba gɛɛt, oo. Më cï wok ja bɛ̈n rɔ̈m tɛ̈n wa tɛ̈n ya tak bï riääk bï ja pial mën aba ya pal. A thiëc an ku luɛl ŋö wiëc bɛ̈ny, ka luɛl cïn dït la wiëc en ka wiëc path ba lɛ̈k en rin bï cï lök töör ku luɛl la Lual ake kɛɛc wei. Ayï bï ɛn tɛ̈n, an, amuk wargaŋ, ye wargaŋ cï yiëk ɛn, bï an, ke bɛ̈n tɛ̈n, ba miëth bɛ̈n tïŋ, ku la pan akïm, bï la, ya la yac rok, ku jɔl a puɔ̈u, na pɛth ke adhuk. So, kë cä miëth puɔ̈u pɛ̈i, kë cï atɛ̈ny la bɛ̈n, ka bɔ̈ kuɛɛk röt ɛn raan la wïc wat. Ku le kɔc awul la buk jɔt kë nhial, ku ɣɛɛc këden, ku lueel agal man panda ëbɛ̈n, ku cɔɔl ɛn, ku lueel bäär. Ee yen atɛ̈ny, ku kï go yï rɔm tɛ̈n, ya wun dït ë kïn tɛ̈n, ku ja nyan kën arɛ̈ɛ̈r tɛ̈n, ku tiɛŋdu kän acä tïŋ. Na lakë buk bɛ̈n akɛ̈k ciëën ë tïŋ bï na kaam. Ba bɛ̈n pen. Can abï kɔc kääp ajal ayɔ̈k, ku luɛlkï raandun wäär ɣääc ke tɛ̈n, ka la këden juɛm ë cäk. Otherwise, na lɔ puɔl ba la ɣöt, ke ka wën thɔn tɛ̈n, thɔn ke yïn tɛ̈n, ku la ke la yï muɔ̈r nɔm. Yïn ba ya ŋuɛt kɔ̈k ku luɛl ke wäär cï lɛ̈k wok. Ke këriëëc ëbën, na le piny rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n, ke ŋic Ciëër Yäŋ, ke ŋic Bol, Bol Col, ke ŋic Läŋ Juuk, ku Awïc Ayuɛɛr. Ɣɔn ee kek bäny, aa kek käŋ, aa kek thɔɔk ke yï gïït. Na jɔl Ciëër dït jɔ bɛ̈n a yök, ke jam röt, ayï bɛ̈n a rɔ̈m ke tuec röt. Ke jɔ löŋ cɔɔr, ku jɔ lueel, ka cïn kën miëth lïïr nɔm, bï la nɔ̈k aduɔk alɔŋ tui. Raan cä gɔ̈ɔ̈ŋ ku cɔɔr raan bɔ̈ la puɔ̈u këde, ku acä yiëk miëth, ku cie jöŋ, ke këden tɛ̈ yï puɔ̈u kën ka cï ben luɔi yïn, because acä gɔ̈ɔ̈ŋ. Ke wek diɛɛr awïl, ɛn töŋ, an bï këdiɛ̈ ba mat kën kɔc wën cï jam yic tɛ̈n, mɔ̈kkë wecin thïn. Këdun cäk looi, abï wuɔt kɔ̈k abï kek ke piöc. Bï na cɔk amɛnhden thukul en bɔ̈, ke nyuuc ku gɔŋ, bï a ŋic ala kɔc ke tɛ̈ tɛ̈n. Awundït ëma, ke kï ke gɔl looi athok tɛ̈n, ku ka ke ayeku tɔc tɛ̈n këden col rin bï lɔ̈k yen nyai kɔ̈u amääth. Ku jam muɔnyde, raan wën lueel en tɛ̈n lë ka ya thɔ̈r wën ke rou tök. Awiëc ba corrected. Ee yen ayï thɔ̈r wën ke rou tök. Ku këdan wai thɔ̈r 17, anyany wan. Ke wo ye riëny pïïr. Ku ben SPLM bï mɛn thïn, ku mɛr thïn, bï 21, ku ja 17. Ku 11 pïïr. Ku jɔ bɛ̈n miɛt cïn bï 42 wäär thɛɛr Adhalatif, rin Adhalatif aye Arab lueel ka Adhalatif. Lakin acɔl tök mac, mɔny Aliap, en ë jɔɔk en ruɔ̈n 1942. En kën cɔl tɔŋ raan col. 24. So të kueen yïn keek, ku wec 50 thïn tɛ̈n ke 6, ke 60, ke yï ben dhuk piny ba calculator bɛ̈n löm ba ke bɛ mat ye path. Tɔŋ Junub acie only 21 wala 17, but it is over 50 years. Wek kɔc Awil, wek aca leec apɛi. Të cï wek atɛ̈ny bɛ̈ɛ̈i, ba bɛ̈ny nyuɔɔth, cï wek e thiëëk yic. Rin dhalic, dhalic dït cieŋ tɛ̈n, dhalic dït cieŋ pɛi ëtui. Aye tïŋ ba rot teem jiëë wan, we yïn raan la lëm kuric. Ku kën mïthiin tɛ̈n jɔ ye jɔt ku tääu piny Juba. Ku le raan le ku wïc ku lueel ka atɛ̈ny ke lek yen, ku lueel atɛ̈ny ke la ke raan la kac, kë cäk looi. Kan a jak buɔɔk të wäär bï yen path. Bäk bɛ̈n wek tïc tɛ̈n, ku aya bɛ̈n piny wek ala Sydney. Abï cäk looi kɔc kɔ̈k abï tem tiɛɛr ke yen, wala yen ka dɔm nɔm määr bï tiɛɛr nyaŋ piny. Kënë leec an wek apɛi. Ku yïn atɛ̈ny, ka lueel keek tɛ̈n kä. An acie lac gät. Ku yïn kan yïn press secretary. Ku yïn a thoŋ bɛ̈ny. Ka cä ya muk nïm ënɛn an cï nɔm määr. Na dhukku, ka buk lɛ̈k kac kɔ̈k. Ke ye kɔc baai tɛ̈n lueel akïk. Yïn mama, yïth wun kï cak, wek aba mat tënë. Kuany ke wo, buk yïth kï cak ke buk ke la cak. Ku message diɛ̈, cï ye lueel ka wo jam nhial thiɛɛk, an, raan abɔ̈, raan bɛ wïc tuaany ba bɛ̈n tïŋ ë lac. Ku na yök käŋ baai ke lueel, ke yïn cï mal thïn. Ku wä bï jam nhiak, ku këdiɛ̈n ë wiëc ba bät week. Solidarity duun cï wek yic mac ke la kën. Mat ke yic wek wɛ̈t kë. Ja raan wën cï bɛ̈n kën ke lueel ke raan akut jiɛɛm. Because acïn kë ye looi cïn yic tik. Ku aba lɛ̈k wën, an atuk ke Pathuyith. Ayan Mayɔr na raan ke yen kɛn muɔny de kïn kën, an Mayuan de ya. Këdäŋ ë cï dhurup cï kek waga thii ke rɛ̈ɛ̈r akɔ̈u, aye ja nyuaar wei, lakin an shadid an shadid. An atuk ke pathuɔ̈t ye wet yom Sabit yom Alahad, rin cath ben la yök karak, bï la jɔt thok, bï la lueel kë cie yen. Ka alɛ̈k tök, luel tik ë puɔ̈u riääk, kë cït ke wën cï mama cïn puɔ̈u riääk tɛ̈n yïth kë cam. Wo wac amat ku röt. Ke yen tik ayï kën wën paande cï maan. Wën paande cï rɔt looi ke raan. Ën a lueel kë thiin, wɛl kë thiin ca tïŋ ke tɛ̈ɛ̈u thok mɛ̈n yic ku lueel, ke yen acï tik man ke kuc. Go tik ja jɔk jɔŋ. Ee pic en jɔ löŋ, ku ee jɔŋ ee yup, go jɔŋ la gueec, go lueel, duɔ̈kkë yic la gueec, an la thok guɛ̈t kë la thara muk bï la. Rin tɔ jök en akï dööt, go guɛ̈ɛ̈k, go lueel ka muɛn ba jɔk jɔŋ. Ku le jɔŋ yup, ku le guɛ̈ɛ̈k, go lueel an la thok guɛ̈t. La duɔ̈kkë la guɛ̈ɛ̈k, an la thok guɛ̈t, ke la thara muk baai tɛ̈n ya kääc. Ja moc acït kë kut kalic la tui. Ja wën paande athiääk ke këdäŋ. Athiääk ke yen. Go këden wën luui ke kut ke ke kalic, go miit amääth, ku le rɔt mɛ̈ɛ̈th lɔ̈ɔ̈m, ku le lɛ̈k en, ku lueel baai dɔm. Go tik, go piŋ, go lueel ya baai dɔm ya jiëc. Go manhde go rɔt gɔp ya tem ke ŋiɛŋ, go jɔl e pan. Ka cïn kë ya looi bï kɔc tïŋ puɔ̈th. Pan ë meth ë lueel thïn, diɛt bï ya tɔ̈k ë duŋ wun. Ku lueel wun diɛt tɔ̈k gäc. La yen pan, ka ba tïŋ ë tök bï muɔc en. Go moc la baai, go mɛ̈ŋ, go gɔny, ku jɔl yïn bï adɔ pan. Why am I saying this? Aluɛɛl because we are not brave enough. Ba ke kɔ̈k nakis acä ke lueel tui. Ke aa ke lueel tïŋ, kë cï man baai kën kïn ke lueel yen la jɔk jɔŋ. Ke yen mama tɛ̈n ajam wën ke raan lui kɔc mathaluk, ku yen acï löŋ de cï këde cɔɔl. Löŋ mafrut buk nyuc thïn ëbën, buk jal a tïŋ yen të buk looi yen. Awundït kan ya tïŋ ye ŋeeu nyan ŋën lɔ̈ɔ̈m, ku yen ë wazir ya. So buk jal tïŋ të bï ɣok gek ya nyaai thïn Juba, buk yäth awil. Këdan. Ke week, ku ba lɔ̈ŋ tën week, ku paan ma cï puɔ̈th tuɔ̈c pɛi. Liɛɛr puɔ̈u, ku ye kɔc cï rëër Khartoum piny, wok ëbën wai rëër Khartoum gök. Kɔc bɛ̈k akï rëër Khartoum, ku ye kë piŋ ke ka ye jalap lueel. Ye jalap ye lueel thubur thëëp. Thubur ë thëëp. Ai thoŋ Muɔnyjäŋ. Ba yï puɔ̈u thany piny, ku dɛɛt yï puɔ̈u, yen ya raan. Wukit liɛm wok ë mathiin cï yï dhöŋ wei. Ë wukit la pɛny cam wok. Aluɛɛl en apɛny le yen wok mïthkuan thiɔ̈k ke mathiin, këdan cï thiɔ̈k ë tääc martaba nɔm. Ku ja thirii dït muthakap kën, akï apɛny akï kaŋ yök, lakin aya tak ala kɔc ŋic wɛ̈t apɛny. Apɛny ë kɔm diɛt cï ruööi bɛ̈n bei piny, ku ke yï thuat ë yen ɣön yic wathkan. Ku na le yï thuat, ka thuat yïn ku cï bɔ̈ bei, aluur thïn na nhiaak riɛl but yïn, ku jɔ moor wala wul anë bï ja bɔ̈ tïŋ wala wuur, ku bï tïŋ, bï kol thok bï thuääny bei. A jɔ bɛ̈ɛ̈i bei guɔ̈p tän yïn jal bɛ kat këdɛ̈t ë ruööi yen la bɛ̈n bei guɔ̈p ku yen apɛny. Junub acï apɛny. Ku ɣɔn cï apɛny la thïn, ee tik, tiŋ la baai yen röt jɔt, bï käŋ guiɛɛr wei ɣöt aköl, bï käŋ guiëk bei ëbën ɣöt. Ku cïn ke piɔ̈u ciɛth, bï ja kaŋ nyop yic, na cï nyop yic, ke jɔ yiiu yic, ku cïn ke cɔm Tiɔm puɔth puɔth jɔl abɛ̈ɛ̈i ku jɔl roc, thɛɛr wäär liu ë thiminti ku acïn tiles. Rin bï yen ke pɛny, bï nɔ̈k, ku bï mïth bïk aa nin ke puɔl gup. Rin apɛny ë very dangerous, ee lueel na leer meth yic, ke mac ke la thɛɛr wäär cï käŋ cï ke liu, ke wo wal apɛny. Ku apɛny kënë wïc week, ku ja wook, wo cïn mat ëbën. Bï nyop pïïr tuc, na cï nyop pïïr tuc, ke yiu, na cï yiu, jɔ rööc kuur, ë dɛ̈r looi cokol. Na cuk kënde cï ɣo looi ke gëm bï la. Rin kënë ke wïc wo yen. Aluɛɛl rin an abɔ̈ Junub, ye ke wën cï mär kuat lueel tɛ̈n, ku cï kɔc kɔ̈k lueel tɛ̈n, ku jɔ lueel gal bï kɔc muk këde yïn wëu toc tɛ̈n, ku lek la lööny wët, cïn kë ye ɣɔɔc. Ɛn ëmën cä kɔc bɛ̈n nyɔ̈ŋ appetite, ku ɛn abɔ̈ tëtui aye ɣam. Na la ŋany thok këdäŋ, kë dï cɔl thalaja kënë. Ka jɔ nhom liääp thïn, na cɔk bɛn bɛ̈ɛ̈i, ë nhom en ajïth, cɔk bɛn bɛ̈ɛ̈i, ë kan ŋö, ke luɛɛl an cïn puɔ̈u miëth. Ku tëtui të yök yïn keek ë kërɛlic, na ya ajïth cï jäl aa buɔt kadhorou, wek baai. Ajïth, anyäŋ ke ye buɔt kadhorou, ku na thiëëc mathiin ba telpun ba yup, ka lëk raan an, ke lɔk la buɔt kabɛ̈t, buɔt kadhoŋuan. Rɛc. A piece of it, ajïth dhoŋ kënë 2000. Mukan. Hello. Ya ajïth ya de. Hello. Ana ci ye tɛn kan lum bana cuk ani. Hello, ajïth ya de. Ajïth ya 2000. Ajïth. Ajïth ya 2000. A piece of it in leu bia weu thik thik kiro. Goodbye. Ŋö koi. An muany rek, ku cï pathon cï bï deet apɛi. Ku ŋic mi luɔi tɛ̈n, ba yic ŋop ke la mana yan, tɛ̈ wën yic paadi. Ŋop yic tɛ̈n ba liir, ba bak lɔk löŋ, ku cïn kë thiin ca yök tääu thïn, ku lɔɔr ba la luui. Rin na cakë ja yom, ya ka ya tɔ̈u, wak ya yek tik. Ke jɔt rot päl piny ba jal a maŋ thïn, ba ku rɛ̈ɛ̈r, ku kan ë kök. Ka juëc aa jɔt kɔc, ku ka wïc luɔi da wodhie. Awïc luɔida, ku luɔi en wïc acie luɔi dït ët, ku buk a jam thok tök. Cï wo mat wët tɛ̈n, ku lueel agal niɛŋ kä kuan tɔ̈ wenhïïm ke nyäŋ ke piny, ku lok ɣeer, ke wo jɔt röt, ku lok ɣeer. Na guël ku yiic, bï röt bï a different. Ka cuk la. Yen ke wïc an ke wek, wek diäär. We are very brave, ku na kääc ke röör, ku kɔc abï ke yic mat bï a rɔt, ku wek kɔc jam. Malual. Ke kuat ëbën we aba leec. Because alëŋ Greater Bahr el Ghazal, ke Malual ala duk röt. Wɛn ayï kaŋ gät wek kuc ënɔn. Lɔɔr adiɛɛr path aköl wɛ̈t wël. Lac cök. Kɔc gɔ̈k kɛ̈ɛ̈k thïn tɛ̈n wïc kɔc ke nhïïm. Raan wën Malual kam aliu. Këden en cï ke looi, cï ke nuai, ke cï ke raan ee lueel agal ka bï la ku wuɔ̈ɔ̈r Lual Acuil. Ku Lual Acuil tɔ̈ Australia, ku ka lon nɔm kuany, ku lek ke Lual Acuil. Cï raan wär kek. Ke kënë ba thiëëc wek, wek mïth lueth. Arou bɛ̈th. Rɔ̈ɔ̈kë. Bï Nhialic gift cï ye week, kë cï tääu wok puɔ̈th. Kuec week ë tɔŋ, bï tääu wok puɔ̈th. Ke rou, yakë lɛ̈k wook, an, jam wook rin an, raan guɔ rial. Apuk mën kë ya guɔ këden ë looi ke cïn ŋic nɔm. Ku en kïn en cï Pathuyith ye cï ke röt mat tënë. Agaar adueny röt, kë na thiëc, ke looi wuk kek dhatu, të nɛ̈k röt, acie tën ya Arab cak nak wok ɣɔn, ku acie tën yeku nak Arab. Ka kuany ke wok wek kɔc ke wël, ba wok aa kuɔ̈t nïïm ku wɛ̈ɛ̈t ke wok. Can buk kakë buk bɛn lɔ̈k ë tɔ̈ɔ̈ku, aake yïk wok wäär bï wok ke jur mathiam bï wok ë cök. Na cï jur cï jäl mën thiin ke ŋö jɔku nak röt. Why am I saying this? Aluɛɛl because ala cloud dït aya tïŋ ɣɔn nhom. Puɔl. Ayï Deŋ jɔt. Deŋ cï wo wuc wek. Wɛn. Yen Deŋ kën da tueny yen Junub, ka wa wit. Ke tɔ̈ cïn tɛŋ tïŋ ke jɔt, ku ye tiŋ de la rap cä ke gɔ̈ɔ̈r, manhdu acä nyaŋ yup, ku yïn acï la wïïr, ka lɛ̈k meth ku lueel kackë la Deŋ abɔ̈, jat käŋ ɣöt, rin bï ke kony. Ku ala puɔl wïc yook. Acï jur Mathiaŋ, acï këde luöi ka tɔ̈ tum, ku thɔn kɔc bï bɛn looi. Raan thiɔ̈k wäär en bï wek tän, cɔl Kawaja. Acie thok mat ëbën. Cï wo wïc. Kawaja tök. Cuk kal piny amat ayï. Ke lum thuɔŋden ye cɔl cï kɔc piŋ wek cï wei rou wɛ̈ɛ̈r piny, thoŋ Australia cä yök, thoŋ New Zealand cä yök, German ye kɔc jam, mama buŋ dït kan mathin ku yök kɔc ke jam thuk tɔ̈ tui. Ka cï ben lueel ke thoŋ English en jam kɔc ka kɔŋ yïth päl piny, na piŋ South Sudan wala piŋ Dinka, ka kääc bï kaŋ piŋ. Kë cï Nhialic yök ëbën. Raan thith acie thok mat. Man wäär mɛt kek thok. Second World War. Second World War ala thanden cï tak ku luel ka wïc ke bïk thöl piny nɔm. Akuc, ka cie an ben ba luel ka kai, ka kun ki ayak jɔt ku yak ke Facebook yic. Ale ila jɔt ku ben. Atɔ̈ thïn mɛn. Ke wo wai kur ku luel wo ka wïc, wo reduce to our size. Wo arël nïm, wai raan thïn ë ye tïŋ cien na pɛl wo buk la wo la tueŋ. Ke intelligence den, ka löömku, ku wanku nɔm. So, aŋuɛ̈ɛ̈n bï thöl ke wo cï Sudan. Ku ye jɔu la thïn ke kucku. Bï rok kɛn piny. Aparakuɔl ke thou mathin ye run, ka thou Aliap, ka thou Rumbek, ke ka ke thou Gɔ̈k, ka thou Tony. Ku ja yen Gogrial le. Tuic kan mathin aye ŋuaam, awïc mat. Ɛn kën an community leader kën kuac, an kuec tam. Ku ka ca ye bɔ̈ ku näk keek, ka ŋuɛt akuec. Kɔc kë ke aa kɔc buk ke wïc, na la piööl kën të len bɛ̈n, ku lueel ka tueny ka ke abuk cɔɔr, ku lueel lɔŋ ka ku lok. Bï aa ke ka tueny, ku buɔth ke cök. Ke wo jɔl a thïn athölku. Ɛn acï ben kat apɛi cïn të cuɔp. Na le jur diën töŋ ca yök, wala kawaja diën töŋ ca yök, ba wïc akäc cïn të wïc cïn nhial wïc ba wïc. Ke yen töŋ yen ba, ku na le kɔc kɔ̈k, të le ke kɔc kɔ̈k kuc cin, bï ya bɛ̈n. Cïn të wäär ke. Yen ala garɛ̈t, ke kë wäär cï wun muɔɔr anyar Biɛtdït. Thaŋ Biɛtdït, kan ë raan Makɛɛr, raan Pakam. Tɔŋ acï lueel ka be jɔt Nuɛɛr ka thar ke kuany. Ku ka riëny thii ka la kul ma yom, acï Biɛtdït wun muɔɔr Peter muɔɔr anyar cï bɛ̈n lueel wɛ̈t ke, la nhïïm aguel ë ruɔt. Aka nhïïm aguel. Cï ben a nhom dhɔ̈k, wala nhom la para, ke ben a döŋ tooc. Kɔc dït adhil rɔt mat thïn bï nhïïm ke guel. Ë dïn man dïn a lueel, cök rɔt piny. Nhïïmkun acï bï la. Lakin na la ke ku kuɔny bï kɔc bï la bï nhïïm bï ke la guel, ke we cök rɔt piny bï a bï kuɔny. Pa ɛn abï puɔ̈u pɛɛi tïŋ kɔc awïc, këdun cï wek kuec tɔŋ. Kɔc kɔ̈k ke puɔth wek, a paan nyandï. Buɔɔr ake kuec tɔŋ ya. Këdäŋ en amɛc kek. Ku na le kɔc ŋic ganun cï kɔc e thɔ̈r, ka Buɔɔr. An cï rëër Bor run ka ŋuan, ka tik thïn rap. Riëny thii këdan de kɔc lueel ka la wut kën ku jɔ kɔc la bɛ̈n ke ɣɔ̈k. Ama bär ya ka ye looi. Riëny thii bï rɔt jɔt, kɔc wun, ku kɔc wun, na le kɔc ŋiɛc ke ke kɔc ril apɛi, ka kuany ke ku jɔ ke bɛ̈ɛ̈i, ke wei kek cït ke miöör, kɔc bɛ̈n jök. Na cï wo wïc ë luŋdun ëbën, ke beerdun amït piny, ku cï beer kɔc wën cï wo wïc, en akäc nhial, ke të bï kɔc bɛ̈n la dhuk ku tic nhial ruɔ̈n, ruɔ̈n dɛ̈. Ke wun abɛ̈n jɔl piny tïŋ ke bɛ̈n a këp ke. Ku na le raan jam tɛ̈n mathiin ku lueel ka la Bor, ke tɛ̈n cï Bor rac thïn wäär, ku lɔɔr ba la tïŋ mathiin, you will be happy. Man raan aye yiëk yany. Aye ke cïn kuany, ku Ku ka ye Bor acï gut, ka cï gök tëden wään. Acï one of that. Kënë aluɛɛl, rin ka wën ë lueel tɛ̈n ka kï cak, të kuut wok wecin, ku lok baai, buk kë cït kë cï path puɔ̈diɛ̈ kë cïk looi, cï ke Bor dhuɔ̈k tëden wäär yök kek thïn, ku le wään tök, ku wa gut baai kua, ku mɛ̈l ku tɔŋ tɔŋ ë looi lɛ̈k kɔc röt kalam baai. An, aa raan ë ruac. Ka kï thaa ca bï lueel apɛi, na la thiëëk ke ya mac thïn, ku lueel wap jam, wap jam, ku wo nyïn ku du kɔc kɔ̈k nhial. Jamdan nhial, ku ke thiɔ̈k kën. Thɔ̈u kï cï bɛ̈ɛ̈i. Jakë kɔ̈k rɛ̈ɛ̈r alɔŋ thïn, akɛ̈k ke tïŋ kɔc aa ya tïŋ ke thok adak dak amääth. So, ɣɛn ëmën acɔk jam, ku ɣɛn ë tɔ̈ puɔ̈u këdiɛ̈n yic. An bï kɔc tɛ̈n. Yïn master of ceremony, na cak kën bɛ̈n bar nyin apɛi ke pɛ̈t ɛn gup. Päl piny tɛ̈n ɛn, I'm sorry. Thank you. Raan ë jam tɛ̈n ë former minister humanitarian affairs, ë cɔl Joseph Lual Acuil Lual. Ku yen ka tɔ̈ mɛn ke raan ë kɔc ke National Dialogue Steering Committee, ku ka tɔ̈ Australia, yen atɔ̈ ke raan töŋ kɔc ke, yen ke chairman Kuany Ayɔ̈k community. Yen ke raan ë piŋ we wël ke, yen.